samantara zaman kini kok susah cari karajo, kok lai isu dia roda baputar murah rasaki kita sasudah ikut.
laki cemburu indah sengaja basuojo kawan lamo kawannya udah sama sekolah dulu nan alah lamo yo lamo indah basuo nan alah lamo yo lamo indah basuo. Mungkin udah lupa jo adi ano adi asurang nan udah cinta udah hanyolah malah perindu taraga manganang maso yo sekolah dulunya manganang maso yo sekolah dulunya. Dalam nyulau
akan buang malengah sajo de ulah bansai dan bawa pulang insan akan buang malengah sajo. Walaupun bansai lagi di badan kenai nan indah laka meminta ialah delai mati ndak makan padonyo hidup kama nyusahkan raso dirantau hidup di kampung do tampe denai batenggang painyo hidup dan tangguang surang si ayah mato kaganti kawan painyo hidup dan tangguang surang si ayah mato kaganti kawan. Walaupun bansai lagi di badan kenai nan indah laka meminta ialah denai mati ndak makan padonyo hidup kama nyusahkan raso dirantau hidup di kampung do tampe denai batenggang painyo hidup dan tangguang surang si ayah mato kaganti kawan painyo hidup dan tangguang surang si ayah mato kaganti kawan.
hati dan bawa mati. Pinangkan denai, pinangkan denai. Denai lah punya ai, pilihan hati ai. Langsung gua sayang, oh lalai kabake denai. Langsung gua sayang, oh lalai kabake denai. Kabake denai. Lasal yang cinta, kami berdua. Oh lalai lasal yang cinta, lasal yang cinta.